Adang Rian. Adangnya apa? Rian konco. Opom. Oh, si wong suka makmur. Iya nang kirang. Ini saya relaksasi nggak boleh ya? Biar maksimal. Ya. Jangan dulu. Kalau mau dikurang nggak apa, makan dulu. Minum udah belum? Nah, minum teh. Minum teh mah tiap itu ya. Enggak, sekarang ini sebelum dikurang. Berarti udah 3 bulan batuknya ya. Lebih. Tunggu dulu. Itu namanya apa? Ini pasrah. Murah. Menyembuhkan batuk. Batuk menaun berbulan-bulan. Betul. Sering berat ini ya? Sering berat. Berat. Ya. Yang kiri. Pundak. Pundak. Pundak itu sini nih. Gendong ini ada gendong atas. Ada gendong. Taruh ya. Mau gendong kerasa? Enggak boleh. Taruh. Mana Bapak? Nggak ada. Bapaknya di dalam. Dalam sana, ke dalam. Mau aku di dalam. Di dalam sana. Sana, di dalam.
Ini kan gini saya masukkan. Ini kan nanti masukkan hidung kanan kiri, separuh kanan, separuh kiri. Itu nanti kalau ketelan nggak apa-apa, ketelan ke tenggorokan masuk. Nanti kayak air. Nanti kalau udah hitungan 1, 2, 3, 4, 5, 10 detik, baru nanti tengkurap mulut dibuka. Gitu aja, buka ke doang, tong dibatukan. Jangan di dioherkan. biarin keluar sendiri, nanti keluar dari Jangan keluar sorangan. keluar sendiri ya, jangan dikeluarin, jangan diputus, biar mengalir terus, keluar terus, lihat yang ada di tenggorokan keluar semua, yang lengket-lengket itu keluar, penyakit-penyakit semua. Makasih ya. Apa ini? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pesawatnya mana? Pesawatnya mana? Bukannya Hangat doang. nah, buka aja. Ini di dada, biar nggak sakit. Buka mulut. Keluar. Keluar. Duduk bilangnya duduk. Duduk. Bilang apa? Menit ke 30 udah banyak keluar ya teh ya.